Prezidente Repúblika kritika Servisu Administrasaun Públika iha Prezidénsia Repúblika no instituisaun Estadu sira seluk, no mós propoin ba Komisaun Funsaun Públika atu hapara funsionáriu balu nia kontratu. Iha serimónia isar bandeira semana dahuluk fulan Jullu nian iha resintu Palásiu Prezidensiál, Prezidente Repúblika José Ramos Horta kritika Servisu Administrasaun Públika iha Palásiu Prezidensiál no instituisaun Estadu sira seluk iha rai-laran tanba la garante servisu ba povu ho di'ak, efisiente no transparente. Ramos Horta observa durante ne'e funsionáriu administrasaun balun la halo tuir regra servisu hanesan tama no sai nian, no mós la kumpre kontratu tanba la halo tuir direitu no obrigasaun ne'ebé prevee ona iha lei. Nune'e Xefe Estadu sei propoin ba Komisaun Funsaun Públika atu hapara ka hakotu kontratu ho funsionáriu sira ne'ebé la hatudu prestasaun di'ak, tantu iha Palásiu Prezidensiál no mós instituisaun Estadu sira seluk. Ita haree la'ós iha prezidénsia de'it, iha administrasaun tomak, iha la iha liu sentidu dixiplina. Ita-nia administrasaun públika aat hanesan rai barbarak, frájil, aat liu iha mundu ne'e, ke ha'u koñese. La iha kumprimentu ba oráriu tama, oráriu sai. La iha kumprimentu ba kontratu ne'ebé halo para ezekusaun servisu. Halo kontratu tama mai prezidénsia, tanba iha servisu ruma, iha obrigasaun ruma. Maibé informasaun i observasaun, ita haree mak ne'e barak liu, ha'u bele hatete 80% la prodús. Tama sai arbiru, i depois, ne'e, ha'u sei haree, sei analiza, i sei halo rekomendasaun ba Funsaun Públika para oinsá hamate kontratu balun barak, i Funsaun Públika halo daudaun ona. I depois tenke iha punisaun. Hanesan empreza komersiál ruma, ne'ebé, mundu ne'ebé, ó la prodús, muda tiha kontratu, halo kontratu seluk, ou remata tiha kontratu, ok. I ha'u hatene, ita-boot sira barak tama iha ne'e tanba partidu. Partidu halo presaun maka'as, oioin, tama. Estudu la iha ne'ebé korresponde ba funsaun. Estudu la iha ne'ebé korresponde ba vensimentu. I la servisu. Balun, i servisu di'ak tebes. 20% ne'e servisu di'ak tebes. Xefe Estadu mós husu ba funsionáriu sira iha instituisaun Estadu hotu atu halo poupansa ba kombustivel iha ida-idak nia servisu fatin. Além de que gasta kombustivel. Ha'u sei haree took kombustivel iha ne'e gasta hira ona. Se aas tebes ha'u sei halo desizaun taka ar-kondisionadu durante semana ida nia laran. Ba edifísiu tomak, ba hotu-hotu, la iha exesaun. I ha'u sei haree kombustivel. Se ha'u haree kombustivel gasta boot liu, sei hatún liután osan ba kombustivel, inkluindu ba seguransa. Ha'u haree pelumenus departamentu seluk, ministériu seluk, kuandu daudaun horisehik, horibainrua, ha'u la'o iha ne'e atu bá be almosu, Primeiru-Ministru Singapura ne'e, la'o besik kareta ida governu nian, parese. Ha'u haree kareta ne'e trabalha hela, motór la'o hela. Tanba sá, buat mak motorista ne'e tuur iha laran, kapás, malirin, ar-kondisionadu, AC ligadu. Ne'e rihun ba rihun uza halo nune'e iha Timor. I ha'u hetan karik ida iha palásiu ne'e, ha'u duni sai kedas nia. Prende kedas nia kareta. Papél Servisu Administrasaun Públika nian maka atu implementa polítika governu no programa governu sai realidade, liuhusi atividade no servisu loroloron, fornese servisu hanesan edukasaun, saúde, seguransa, rejistu sivíl, lisensa no servisu seluk ba sidadaun sira. Aleinde ne'e, jere rekursu públiku, administra orsamentu, patrimóniu no rekursu umanu ho responsabilidade, garante kumprimentu lei no regulamentu, hodi asegura katak instituisaun no sidadaun sira halo tuir lei no regras sira ne'ebé vigora no serví interese públiku, liuliu tau interese povu nian iha leten liu interese pesoál ka grupu ida nian. Ekipa kobertura, GMN.